Tapagguru anakta, Bapak Ibu. Bahkan yakko meloki mita decenna anakta berhasil, insya Allah, idi tomatoanna tappuasangengngi esso ajajingnge anakta. Tita matu berhasil anakta, insya Allah. Nah, saba iyatu anae, Bapak Ibu, harus yakkaresongi. De nawedding yassisi lalongeng iyatu yaseng wija-wija. Aga yaseng sisi lalo? Sisi lalo, artinya sisi lalo. Magi ro sisi ko lalo? Degaga bekas. Degaga batena. Artinya hampa, hadirin yang saya muliakan. Jadi ko engka to makkiwija-wija massisi lalo, iyako pale mega wijanna, mega bawammi. De gunana. Iya nengka roca. Iya sih. Tapi yang bagus, hadirin yang saya muliakan, mega anakta makkiguna maneng. Ada orang punya anak sembilan orang, semua berhasil. Tapi de nassisi laluangngi. Engka nagaukeng anakna, Bapak Ibu, ko melo berhasil. Termasuk tadi itu makkeda, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ja'alana ummata khairil anam, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, alena tomalebbita Bapak Camat Patampanua. Bismillah. Atau pejabat yang mewakili beliau. Dan alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya dan arahannya pada kita semua. Tentu kita berdoa semoga beliau senantiasa diberi kesehatan, diberi kekuatan untuk terus membina kita sebagai warga Kecamatan Patampanua yang insya Allah terbaik di masa-masa akan datang. Karena seorang ulama Ada seorang ulama yang bernama Fudail ibnu Iyad. Beliau pernah mengatakan bahwa seandainya engka paddoangekku yang dipastikan diterima oleh Allah, maka saya akan mendoakan pemerintah. Ada muridnya yang bertanya, "Magi na tania aleta tele doang, magi na pemerintah?" Aga pa jawabannya, Bapak Ibu? Makkedai Fudail ibnu Iyad, "Kalau saya berdoa untuk diri saya, maka manfaatnya iyami lolongengi. Tapi narekko pemerintah kita doakan, maka seluruh warga masyarakat yang di bawah, ya, pemerintahannya akan merasakan manfaatnya nennia kegunaannya." Jadi makanya itu selalulah kita mendoakan pemerintah. Ya. Jangan didemo. Kan? Ya. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Usaha Agama Kecamatan Patampanua atau yang mewakili, yang kami hormati dan muliakan Bapak Lurah Tonyameng, insya Allah tuli manyameng ki di kumai. Ya. Apa to manyameng? Ya, Tonyameng itu kan dari kata to manyameng. Ya. De nengka masussa. Ya. Tuli manyameng pineddingi. Ya. Ya. Yang kami hormati dan muliakan alena Bapak Al Ustaz dari LNU, Kabupaten Pinrang, tadi disebut Soca, ya. Mega engka to Sota, ya. Songkok Tanre, engka to Sotti, Songkok Tinggi, okko Makassar itu. Ya, itu juga bagus. Ya. Ya. Kata Ustaz Ansor di Pinrang itu, purana sebiasa pisauka massongkok tanre. De' narupaka tamunna. Engkani hadir ko masiji'e, kegi je ustaz e, isappa itu, padahal engkani hadir, magi, massongko pance i wettuero. Akhirnya, napake si pemeng iyaro songko tanrena. Jadi ini luar biasa. Tapi alena gurutta iye di samping matanre, macella topa. Jadi luar biasa, lebih hebat lagi. Insyaallah. Mohon doanya gurutta, mohon bimbingannya. Insyaallah, mudah-mudahan kami juga bisa, ya, seperti yang lainnya, insyaallah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan seluruh pengurus Masjid Amanah Al-Mubarak, kemudian seluruh hadirin hadirat anggota Majelis Taklim yang insyaallah semuanya dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang ulama yang bernama Imam As-Suyuti. Ulama ini adalah ahli tafsir dan kecerdasannya luar biasa. Agi-agi pura nabaca, de' nallupai sampai seterusnya. Agi-agi pura nengkalinga, de' nallupai sampai seterusnya. De' napada idi, silalota pura ipudang, makkutana siki, "Aga ro nak napauro?" Aga tapudakka onna e? Nah, Imam As-Suyuti pernah mengatakan begini, "Ma min baitin," degaga koromai seddi bola, "au masjidin," atau seddi masiji, "au mahallin," atau seddi onrong, "quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam," yonroi mammaulukengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "illa haffatil malaikatu ahla dzalikal makan." Sangadinna iyaro onrongnge isalowongi okko malaika-malaika'na Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng salowongi, ijagaiwi okko malaika. Jadi narekko engka bola, nonroi mammaulu tauwe, baca kessa-kessa malebbina Nabi Muhammad, majeppu iyatu bolae najagaini malaika. Makanya ko engka bola maseta-setangeng, kaga ko memang seta-setangeng bolana. Ammaulukengngi Bapak Ibu. Faja masetangeng iyatu. Iya. Makanya itu, kenapa biasanya ada rumah, iya ko engka bola baru biasa nonroi te mammaulu, Ibu, di mabbarasanji. Makko moto ke di komaiye talabangi. Iya. Tedde-tedde sedih saddanna iya mai. Atau suara saya yang hilang, iya. Iya. Sini to malebbi ke hadir. Magi nonroi mammaulu Bapak Ibu. Nasaba iyatu ko engka bola yonroi mammaulu, tette'ni mabbarakka iyatu bolae. Magi nabbarakka? Nasaba iyako to mammaulu hadiri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako hadir Nabitta okko seddi onrong pada-padanna seddi bola, amanni iyatu bola. Mabelani pole yasengnge abala, iyatu bola yasengnge musibah. Jauh, Bapak Ibu. Nasaba magi uppanna-uppanna pura hadir Nabitta, majeppu de gaga abala wedding napaturu Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puangnge makkeda, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Tengengke tu nacalla mennaro rupa tauwe, tasseddi kelompok rupa tauwe, iyaro Puang Allah Ta'ala ketika engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Itu nassabari narekko engka bola, bola baru atau bola ibangun baru, atau mungkin melliki bola, mutania bola baru, tapi baru yonroi, sibole-bolena tonroi mammaulukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya ro bolata pura nahadereki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba salah satu jalannya itu untuk menghadirkan Rasulullah itu dengan bermaulid. Ya. Yang kedua, yakko massempajakki, Bapak Ibu. Ko rajiki massempajang, insya Allah hadir Nabitta. Apa iyatu sitongeng-tongenna narekko massempajakki, hadir Nabitta yolota sitongeng-tongenna iye. Iyatu ndo makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu kan ku mattahiyaki ni, ibaca iyaro. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahi assalamu aga alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Nah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Assalamaka masseridi e surona Puang Allah Ta'ala. Berarti hadir Nabitta. Makanya itu Bapak Ibu, yakko engka to passempajang, riajeppui madeceng ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji ko de to massempajang, de naisseki Nabitta. De naisseki Nabitta, Bapak Ibu. Kalau ada orang yang tidak dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siladdai siampanrasa-rasa matu ri serimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ala mua deceng yakko nangakuiki Nabitta. Apalagi narekko dettona nangka to millau okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan susah. Iyatona tu nassabari narekko ibaca mahallul qiyam pada onnae, harusnya itu kita minta tiga hal kepada Rasulullah. Nasaba hadir sumange'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat kita membaca mahallul qiyam itu. Millauki, eh, surona Puang Allah Ta'ala, angakuika kasi sebagai ummatta. Pudanna Nabitta. Yang kedua, eh, surona Puang Allah Ta'ala, tarengnga kasi kesempatan sitarupa sibawa idi. Yang ketiga, eh, surona Puang Allah Ta'ala, tarengnga kasi syafaatta ri serimunrinna Puang Allah Ta'ala. Nah. Apalagi ko tiwi toni uwae, itu makanja yakko mahallul qiyam, ibukkaki iyaro pattutu'na uwaeta. Iyaro tau riolota, riolo, ko melo mappabbarasanji, rata-rata to engka wae sikaca napatudang ko sideppe'na Pu Imang. Nasaba iyaro riolo de'pa gaga wae gelas, de'pa gaga air botol. Nah, sekarang Bapak Ibu, itu sudah ada. Magi napatudangi to riolota wae sikaca, melo na lolongeng barakka pole koro mauli'na Nabitta, Bapak Ibu. Saba ilalenna tu kittae narampe makkeda, yakko engka wae ipatudang narekko mabbarasanji ta atau mahallul qiyam, massebbu-sebbu barakka tama kutu wae. Massebbu-sebbu barakka, Bapak Ibu. Kemudian yakko purani iyaro mabbarasanji, purani mahallul qiyam naluru rinung, irettoni inungeng untuk anakta, eppota, insyaallah ulama kita mengatakan, yakko engka minung iyaro waewe, de namate atinna iyatu anana'e. Aga iyaseng de namate? Iyako tuli tuo atinna anakta, insyaallah macca iyatu, cerdas iyatu anakta. Ya. Iyako tuo atinna ana'e, de nabbali-bali ko tu de pajajianna. Iyako tuo atinna anakta, de namakuttu. Iyako tuo atinna anakta, de namakeddo. Pakatu yaseng makkeddo ati. Ya. Pinungi wae mauli, hadirin saya muliakan. Insya Allah, paja makkeddo iyatu, makkeddo ati. Ya. Jadi sining to malebbi engka hadir, yakko meloki ritu najeppui madeceng Nabitta, assempajakki. Saba hadir Nabitta sallallahu alaihi wasallam yakko massempajakki, sioloki Nabitta. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Jadi, yakko passempajang muki, Bapak Ibu, jangangki ragu. Nissenni Nabitta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Iya anggotaku iya pole talabangi." Ya. Anggotaku iya pole pinra. Kan kita selalu berhadapan dengan Rasulullah. Ya. Yang seterusnya, narekko meloki najeppui Nabitta, selalu kita bersalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Samagi, iyatu ko to massalawa engka malaika natugaska Puangnge untuk mantarai salawatta lengkap dengan namata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ini Nabitta. Oh, ye salawatna ye ummakku pole Pinrangnge. Ummakku pole to nyameng. Ummakku pole Patampanua. Engka to seddi Duampanua? Letto di? Wah. Ya. Ke daerah Pekkabata di? Ya. Berarti kalau Patampanua, eppa wanua. Eppa. Ya, kalau Duampanua kan dua wanua, berarti dua kampung koro, kampung loppo. Ya. Jadi sining to malebbi engka hadir. Kalau anakta meloi risseng Nabi, okko Nabitta, suruh pamingeng salawatna ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Minimal Bapak Ibu wekka 10 massalawa siesso siwenni. Yakko engka tau mannennungeng salawatna minimal 10 kali sehari semalam, insya Allah. Iyatu tauwe, iyakko ireddu matu nyawana, ipappada-padai batena ireddu nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa malakul maut pura mallaporo ko Nabitta. Makkeda, "Nigi-nigi pada ummata Muhammad massalawa minimal 10 kali sehari semalam, saya akan mencabut nyawanya orang itu, pada sise bateku reddu nyawata surona Puang Allah Ta'ala." Dari seluruh manusia, apamula Nabi Adam sampai manusia terakhir, satu-satunya manusia tempona melo reddu nyawana, iyaro malakul maut millau pendamping. Iyanatu malaikat Jibril. Jadi itu Nabitta melo namate, melo nareddu nyawana, iyaro malakul maut bata-bata langsung siruntu Nabitta iya. Lo millau anggota pendamping, iyanatu malaikat Jibril, nainappa napodang Nabitta makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, saya ini datang diperintahkan oleh Allah untuk reddu nyawata, yakko meloni ireddu nyawata. Yakko depa, kami mundur menunggu perintah selanjutnya." Hebatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya polengnge de gaga. Asal melo reddu nyawana reddu bawang. Namo mattengngang massenang. Ya. Engka tu ko video mattengngangi massenang namate. Engka to tomatoa orane mattengngangi makkelong okko panggungnge namate. Kaga koe tomatoa napuji makkelong? Deto gaga. Pak, engka tu, engka biasa kampo ero la kasi tomatoa. Magi nappa ko callea-lea. Wih, kasi menre koro callea-lea makkelong. Kong kaletto ko bali bolana kan? Tapi dega ko Penrang kapang pada? Hah? Mega? Wah, yakko mega, Ibu? Oh, Ibu. Yakko mega tomatoa atau biasa menre makkelo koro, tapudangngi makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Naciceng mani jokka ajena namate. Iyaro waseng narekko tomatoana pakanjakini persiapatta. Aja na to takkindi-kindi. Kedo motana tapu kedo. Kedo tomatoa de nagaga co lebbi iyatu kedo tomatoa. Iyako engka nana kedo tomatoa, makkeda maneng tauwe lebbi'na iya nanae kedo tomatoa. Tapi yakko engka tomatoa kedo anak-anak, aga tosi napau tauwe? Ih, kasi kuru sumange'mu tomatoa. Magi nappa ko kedo? Tania kedona napukedo. Jadi sininna to malebbi ki hadir ya. Ko meloki ritu najeppu Nabitta. Yang ketiga, ko meloki nisseng Nabitta, loki siarai kuburuna ko Madinah. Ya, amo dega dui ko meloki napuero Puang Allah Taala ya. Karena ada juga orang ke sana itu tanpa biaya. Ya. Jadi sini to malebbi ki hadir nasaba ya ko loki siarai kuburuna Nabitta, naisseki Nabitta tu ya. Aga naseng Nabitta, "Man zara qabri ba'da mamati." Nigi-nigi siarai kuburuku ri munri mateku, faka'annama zarani fi hayati. Pada lona nasiaraika ri wettu tuoku. Berarti nisseki Nabitta kan? Apa yokko loki siarai Nabitta ri wettu tuona, Nabi mengenal kita. Nisseki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi mengatakan, "Siapa yang menziarahi saya, ri munri mateku, pada-pada mui laona nasiaraiki ri wettu tuoku." Berarti Nabi mengenal kita itu. Makanya itu, yakko loki Raudah, kemudian setelah kita dari situ, kita ziarah ke makam Rasulullah, kita kan mengatakan, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya, hadir ya, alena teman-teman. Kami dulu sama-sama di Mekah ya. Ya. Jamaah haji Pinrang ya, bahkan kami dulu kawal itu se-Indonesia ya. Jadi sininna to malebbi ki hadir, ampe makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Karena beliau melihat kita. Nah, jadi nigi-nigi tolo siarai Nabitta nisseng itu, risseng ko Nabitta. Sudah dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mala yakko engka tau loi Madinah, loi Mekah, na de lo nasiarai Nabitta, Nabi itu merasa tidak nyaman. Aga naseng Nabitta, "Wa man lam yazurni," nigi-nigi de nasiaraika, faqad jafani, nacaccaka sitogenna tau makkoro modele'na. Nah, itu nassabari ko loki Mekah, loki Madinah, kita siarai Rasulullah. Isiarai kuburu'na, mario Nabitta ko loki siarai. Nah, inilah juga menjadi alasan bahwa yakko engka wettutta wedding itu massiara kuburu tauwe, termasuk kuburu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Berarti ziarah kubur itu boleh. Karena Nabi menganjurkan. Ya. Cuma de mi naweddikki lokkoro millau. Misalnya engka kuburu rijokkai, loni millau koro. Eh, Puang Aji, ke potae tellue. Depa gaga jodona. Ya. Areng kasi jodoh. Oh, jangan. Tapi yakko makkedaki, "Eh, Puang, nasaba barakka'na ye Puang Aji to panritae, arengi jodoh anakku," itu boleh. Itu namanya tawassul. Ya. Dan ajaran tawassul itu diajarkan oleh Rasulullah. Aga naseng Nabitta, "Tawassalu bijahi." Illauko ri Puang Allah Ta'ala nasaba kemegahan saya, keagungan saya, kelebihan saya. "Fa inna jahi indallahi azimun." Nasaba iyaro naseng iya keagungan saya adalah tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iyatu nassabari weddikki tu makkeda, "E Puang, nasaba barakka Nabi Muhammad arenga makkoe." Ya. Termasuk iyatu engka salawat, iya ko ibaca iyaro, insyaallah itu wedding napabebas ritu Puang Allah Ta'ala iyatu lise kuburu ko ibaca iyaro dengan tawassul kepada Rasulullah. Ada itu kan kita biasa baca, "Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'azzib hazal mayyit." Makkeda keteranganna Nabi tu ko lalenna hadis saya, makkeda ko engka to baca bangsana iye, de ricalle tau lalenna kuburuna sampai hari kiamat itu. Makanya itu ko loki massiara kubur tabbacangi ero. Iya. Itu hebatnya. Jadi tawassul dalam ajaran agama itu dibolehkan. Ya, artinya nasaba barakka'ni ero, dena ko kiro millau. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Kemudian seterusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Dan Nabi juga meninggal dunia pada hari Senin tanggal, wih, samanna kita ragu-ragu ya? Tanggal 12 Rabiul Awal. Sama. Jadi iyatu Nabitta iya motoro tanggalae nonroi jaji. Iya motoro essona nonroi jaji. Iya motoro asenna ulengnge nonroi jaji. Mate. Iya. Jadi nale dasa tomatoa riolo makkeda iyatu tasseddi rupa tau biasanya. Agi-agi esso nonroi jaji, iyato tu biasa nonroi lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Bapak Ibu, yakko nadapi esso ajajingetta, hati-hati. Jangan sampai iyanaro essona yonroi lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya pada hari itu harusnya kita beribadah. Aja tosi to mabo makkelo. Saba engka si makkokkoe acarana ita tauwe. Iyena esso ulang tahunna de tania apa to. Siesso siwenni siapa aja makkelo. Padahal hari berbahaya itu. Ampe Nabitta, aga napau Nabitta ko esso ajajingenna, mappuasai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu Bapak Ibu, oh Ibu, iyatu kanja'na iyakko esso ajajingenna anakta terutama, bagus disampaikan makkeda, "Eh, anak, appuasako yakko esso ajajingetta." Dena marigaga ko meloki melliangngi kue ulang tahun. Beppaga senna, Ibu, iyaro ulang tahun ero? Kue tar. Tapi tapudangngi anakta makkeda, "Anak, melopi mangngaribi nappa nungkire iyatu beppata supaya tapake buka puasa." Tapaguru anakta, Bapak Ibu. Bahkan yakko meloki mita decenna anakta berhasil, insya Allah, idi tomatoanna tappuasangengngi esso ajajingnge anakta. Tita matu berhasil anakta, insya Allah. Kenna gakkoe biasa mappuasangi esso ajajingenna anakna? Aduh, aduh. Iya. Iya, ko engka anakta jaji esso Seneng, appuasangi anakta esso Seneng. Niatkan untuk anakta. Jaji ko pitu anakta, hah? Bah, naseng dena tu, dena tu to manre esso. Puasa tuttu mani pogau. Aja mo yakko de yulle tungke minggu, jangan mi setiap minggu. Satu kali satu bulan kan bisa. Naseng, oh, ko si semua naseng siula-ula moi ya. Atau satu kali dalam satu tahun. Naseng yakko sitaung mua ya naseng mu 10 anakku le to. Jadi kalau hari ulang tahunnya puasanya anakta, insya Allah berhasil tu matu anakta ye. Nah. Saba iyatu anae, Bapak Ibu, harus yakkaresongi. De nawedding yassisi lalongeng iyatu yaseng wija-wija. Aga sisi lalo? Biasaki mita sisi. Yasu sisi lalo dari kata sisi lalo. Nah, biasaki mita sisi, Ibu. Yakko rawengngi, katu terbang berkelompok-kelompok kan? Ya, biasa tama sisa ko matai di. Nah. Biasa lalo napaterri tau mita. Maga ko naseng. Karena setama. Ya. Sisi lalo, artinya sisi lalo. Magi ro sisi ko lalo. Degaga bekas. Degaga batena. Artinya hampa, hadirin saya muliakan. Jaji ko engka to makkawija-wija massisi lalo, iyako pale mega wijanna, mega bawammi. De gunana. Iya nengka roca. Iya sih. Tapi yang bagus, hadirin yang saya muliakan, mega anakta makkiguna maneng. Ada orang punya anak sembilan orang, semua berhasil. Tapi de nassisi laluangngi. Engka nagaukeng anakna, Bapak Ibu, ko melo berhasil. Termasuk tadi itu makkeda appuasangengngi esso ajajingenna. Yang kedua, ko meloki mita berhasil anakta, assidekkangengngi atas nama anakta. Jaji aja nakkeda idi maneng mi asetta tomatoa patama massumbang ko masigi, tahfiz e, pondok pesantren dan sebagainya. Tapi ko lima anakta, lima amplop. Oke koro. Anak pertama ini namanya, anak kedua sampai anak kelima. Insya Allah, yakko tuo malampe sunge'na anakta, Anda akan melihat keberhasilannya anakta di masa yang akan datang. Malomo dalle'na. Yang kedua, wedding mabessa-bessa matu anakta. Apa talati memenni mabbere wettu beccu'na. Insya Allah namu maggoro cekkonna. Mabessa to. Apa seddi to tu hal yang mengkhawatirkan, nasai bahaya anakmu iye. Nah, nasemmai. Maggoro cekkonna. Nah. Namu maggoro cekkonna, iko ilatih sejak kecil, hadirin saya muliakan, insya Allah itu akan berhasil. Akan mabessa matu. Iyatona tu nassabari yakko engka anak yakika, pada saat purai tappa wiluwa'na itu kan, itepasitimbang iyaro matu sibawa ulaweng, kemudian sedekkangi iyaro ulaweng ko tau maperri'e atau sipato yareng, supaya menjadi latihan kepada anakta sejak kecil sudah diajarkan untuk menjadi orang dermawan, Bapak Ibu. Cuma persoalanna sisa tauwe, iyaro wiluwa'na pura tappa pugasara'e, kegi nataro? Okko kalukue. Padahal begini, tabe, ini penting. Mudah-mudahan besok sampai seterusnya tidak begitu lagi. Iyaro sitongenni itu kalukue, Bapak Ibu, aga gunana engka kaluku lolo? Meloi famimmireng matu iyatu anana'e, iyako pura tappa wiluwa'na. Tania onrong wiluwa. Meloi famimmireng, pacommireng iyaro anakta matu waena kalukue. Aga gunana? Supaya makanjai werekkadana, malemma ada-adanna, de nabbali-bali, de nammewa, de namakeddo. Pangkatu anana iye nabberekkada, wi, makallala de yangkalinga. Latih adil. Magi na kaluku sebenarnya riolo menurut anregurutta, tempona Nabitta riolo itu kan bukan kelapa, tapi karoma. Karoma iyaro naoca-oca Nabitta, napa-napa bimmira, nana biccu ko engka anakna sahabat natiwi ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba riolo marejjing karomae, ya kan, makkumani, makkukkumani mega karoma ibalu kan. Dulu susah. Iya riolo Bapak Ibu, iya mento mita karoma, iya ko engka to pole Mekka, pole haji. Sisa sitaung. Iyaro lagi biasa tassipolo-polo otani. Nasa yang penting barakka'ni yakkattai. Sayana sipolomi karoma, iya makkokkoe banyakmi dijual. Jadi dulu itu susah, sehingga mappikiri to panritae makkeda aga wedding sellengi ro karomae, wedding pada-pada egana gunana okko mai kampotta. Ditemukanlah kelapa. Iyatu kalukue makkiguna mappamula ure'na lettu collinna makkiguna maneng. Naseng iyene, iyala passelle karoma. Iyantu napahaderi narekko melo yakika nanae, yaku yakika nanae, yalani iyaro kalukue, nappa ipake matu pamimmireng iyaro anakta, yakko pura itappa wiluwa'na. Jadi kanja'na makkuye, iyako lojeng, lojeng gaisengeng iyaro, baki bicer to, iyaro mallampe cedde ipake sitengnga onro kaluku, sitengnga onro kaca, kaca rakko. Iyanaro matu kaca rakko ero yonroi taro wilua. Aja tapatamai koro. Tabe, engkaga imang koe hadere. Pegasara. Tabe di imangnge, idi pegasarae, yakko engka pakkampotta jamaata makika, aja tosi na idi patamai koro. Kalukuero. Iyako okko maneng ripatama wiluwa'na nanae, wettunna yakika, itappo wiluwa'na, nappa ipammimmira ana'na, ana'na ero tauwe, insya Allah penno matu tigero'na iyatu wiluwa. Ya. Tapi carana Bapak Ibu, iyaro ko purani tappo wiluwa'na, tausahakan tappe maneng iyaro wiluwa'na nanae. Nasaba iyatu Bapak Ibu, iyatu wiluwa pertamana nanae engka virus-virusna. Iyatu hikmana magi nasuroki Nabitta, ya patalloi iyaro supaya teddengi virus-virusna. Nah, itu. Nappa ipasigamung ro, ipasitimbanni ritu ulaweng. Ya, atau salaka tapi ulaweng lah makkukue. Ya, siagi-siagi matu iyaro tane'na, sikotoro ulaweng yassidekkang. Yakko misalnya 5 kilo tane'na, wiluwa'na nanae, ya 5 kilo lah. Tapi de' to sikapa dah. Cuma pasaki Bapak Ibu, iyako tatimbangi matu wiluwa'na anatta, aja tosi natimbang gaba tapake. Timbang aga pale? Bawa ke anu, tukang emas, baru ditimbang itu, oh, siko anu, setengah gram misalnya, itu ya. Nappa yassidekkang iyaro Bapak Ibu supaya matu anatta, insya Allah malomo mabbere, dena makeddi, dena masekke. Apa iyatu tau sekke, namu pada-padanna tau sekke de tosi nasipuji. Nakkedae, tau sekke, tau sigande bana lo mammaulu, pada-padaki. Degaga iya. Biasa lalo iyaro pada-padanna tau sekke maccurita. Nacurita ro pada-padanna tau sekke, nasemaka sekke iyatu. Padahal alena andalang. Jadi Bapak Ibu ya. Tapaguru anatta, aja to masisi lalo. Ya. Bakka iya to nanae bunga jaji yakkuragai memenni. Ya. Aga kuragata di tomatoanna ko jaji anatta tabangi, ta'zankan, diazankan. Iyatu ko ibangi ananae ko bunga jaji, insya Allah. Ya. Asenna makanja matu appassewwanna sesena Puang Allah Ta'ala. Cuma ufaseki makkeda iyaro ko jaji anakta misalnya, aja lalo tabbakkelekeng okko tau laingnge ibang anakta. Idi langsung sebagai ambo'na ro ananae bangi. Karena kenapa Bapak Ibu? Salah satu pembentukan karakter anak itu supaya de nama makeddo, de nama mabbali-bali, yakko ambo'na secara langsung bangi atau nanae. Matturu iyatu ananae ko ambo'na bangi Bapak Ibu. Makanya itu ko engka anakta melo jaji, latih-latihan memeni mabba jolo. Apa engka tu de kasi naulle mabbang, terpaksa nabbakkelekeng ko tau laingnge. Na iya tu ananae, iya tu biasa passabareng magi cia marengkalinga ada, de nengkalinga adanna ambo'na, indo'na, sa magi tana metto tomatoa nabbangi tempona jaji. Nassuroammi. Kero kasi anakku jaji, loko bangi. Imiro to bangi noro mitau. Sehingga ko deni gaga ro monroe bangiro, de naga koro lana kampongnge, de naga monroe mitau. Nasewe heranga nasemita anakku. Mate mani Pu Iman nappa makkono. Tania imanna anu mate. Tania imanna si. Ya. Ternyata ditelusuri Bapak Ibu, yang mengazankan pada saat lahir adalah imir tau ero Pu Iman. Jadi makanya Bapak Ibu, aja lalo tabbakkelekeng. Idi langsung bangi ero anakta. Ya. Supaya hadirin saya muliakan, iyaro anakta matu ko jajiwi, manyameng isuro matturu, mapato, matinulu, Bapak Ibu. Ya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian pada saat Nabi lahir itu langsung dibawa oleh neneknya masuk di dalam masjid. Langsung itiwi tama ko masijie. Ya. Aga gunana Bapak Ibu supaya ro ananae matu sipuji masijie. Sama dengan Rasulullah, de na manyameng finaddinna Nabitta, yako de na okko masijie massempajang. Makanya itu ko engka anakta jaji Bapak Ibu, pada saat kita sudah kembali dari rumah sakit atau puskesmas, paleppangi jolo ko masijie yang terdekat dengan rumahta, baru lanjut ke rumahta. Pada Nabitta, patamai jolo ko masijie anakta. Iya ko di tapatama ko iye. Napatabudang anakta makkeda anak, inilah tempat yang paling dimuliakan oleh Allah di muka bumi ini. Iyena onro anak, onro kaminang ipakalebbi ri lebo'na lino. Itu masijie. Ko melo ko salama anak tinulu kita makonrongi. Sampaikan pada anakta. Tabudangi anakta makkuro iye. Iya ko parellu hadirin saya muliakan, tatiwi siseng tama koe. Onronna imangnge tettong. Karena tempat yang paling mustajab itu di masjid adalah tempatnya imam berdiri. Ini tempat mustajab, Bapak Ibu. Itu nasabari imangnge magi nama sijai tarimpa paddoangenna karena onronna makanja. Karena doa itu, Bapak Ibu, ditentukan juga oleh tempat. Iya ko onro makanja yonro maddoang, insya Allah masijai tarima paddoangetta. Salah satu tempatnya adalah onrona imangnge marima. Makanya itu, yaitu sitongenna, onrona imangnge de nawedding sembarang aje yappejja-pejjaka kuro iye. Harusnya itu palla-palla iye. Makanya itu masjid yang di Mekah, Madinah itu rata-rata ko tamaki engka tu palla-pallana kuro iye. Ndak sembarang orang. Ya po idi mancaji jalan raya i. Malulisu kul. Harusnya itu dijaga. Kan itu tempat mustajab. Bawa anakta lokko ye. Nappa tello doang, tellung rupa paddoang, Bapak Ibu. Aga paddoangenna? Makkeda, "E Puang, pakanjaki ampena anakku pada-pada ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Padenan juga kecau kanja ampena Nabitta. Ye. Saba iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangankan manusia, namo olokolo maladde to nahargai. Apalagi ko rupa tau ye. Ya. Engka anak-anak iyaro riolo, ipangolo ko sahabat e, ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyepa ni ko Nabitta ro ananae. Mattengngangi repa ko Nabitta, teme mana iyaro anana ero. Teme kasi. Na depa gaga pampers wettu ero. We, marica. Basah itu bajunya Nabi sampai ke bawah. Engkani indona lari taposo-poso. We, kasi anakku, magi tacarepai Nabitta, magi tatemei bajunna Nabitta, kasi, oh, punya cema, masih jai. Makkeda Nabitta, mahlan-mahlan, Ibu. Pelan-pelakki. Tassekka ammani peneddinna anatta, mitta tu nappasau. Iyapoi bajuku ko purani usessa, upakanjaki, upurani molto, selesai persoalan. Tapi iyatu anakna, anak-anak itu, yakko maloi pineddinna, luka hatinya, itu lama baru sembuh kembali. Ladde'na Nabitta najagai perasaanna dia. Itu nasabari Bapak Ibu, aja lalo nangka ilo atinna padatta rupa tau. Apa mitta tu pasau? Sau lagi, de'na pada biasa. Makkeda tauwe namu mole. Ya, bukku toni kan? Ya. Mole sa tapi bukkunya sama. Mole sa ya anu, pajani dialekken tapi bukku-bukku. Itu. Bettuanna de'na pada mabiasa Bapak Ibu. Sementara Nabi itu selama hidupnya degaga ati malo Bapak Ibu nassabari kedo-kedona Nabitta, nassabari werekada-werekada Nabitta. Tidak pernah satu kali pun. Luar biasa Nabitta ye. Sa memang namu anak-anak najaga itu perasaanna ye. Jadi aja tamalomo solangi perasaanna padatta rupa tau. Anggota tamu aja itu, besti tamu. Apa iya tu iwe sisala, Bu, tania tu tau laing. Tania tu mabela. Kaga tu sisala tu Jakarta koe. Jaga iya. Niga pale iwe sisala, bali bola. Bestita. Makkedai tauwe, makkedai bali bolae. Iyako wita riolo nasi ya tonggo tetania pato ladde'na sipoji. La Marisi Gandeng. Kan? Ayo sedia Marisi Gandeng, Ibu. Ya. Namun massa beda cas sibawa tu. Kalau mana tak peri-peri aro sabeda cas. Ya. Iya nasa riolo tania pato ladde sipoji. Tapi makkukue la, ladde nasitittireng. De nasewa ada. Iyena mappenre status iyaro seddi, mappenre status tu iyaro seddi. Siamba ko media sosial de. Naseka pada mitai. Nabacani iyaro bali bolana, "Wih, magaki besti?" Nasa, begitu memang itu. Wih, dena. Nasaba iyatu Bapak Ibu, iya ko ipenre ko Facebook itu, megangi melo makkasolang ibanding melo mappedeceng. Ya. Ya. Nah, kipas-kipas ni matu korona, kayak memang begitu memang orangnya itu dari dulu. Napa itu mululungan? Ih, dena. Wah, kan begitu ya. Jadi, kongka persoalan Ibu, Ibu, aja tapaenre ko Facebook e. 5000 tau baca iyatu. 5.000 orang. Kata ma Facebook ta 5.000. Dari 5.000 orang itu, Ibu, upa iya kongka ceddi melo mappedeceng. Iya manenni, iya manenna i natamba-tambaimi. Asa nappi kamu lulungang. Kan begitu ya. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko pale terpaksaki sisala padatta rupa tau, Ibu, aja naliwengi pole tellung essoe. Sampai 3 hari, Bapak Ibu. Kalau 3 hari orang tidak berdosa, namu sisalaki puraki mappangewang, tapi gangkami tellung esso, de to madosa. La yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa salasin. Makkeda Nabitta, de nahallala seddi selleng siammekko-mekkoreng padang selleng lebih dari 3 hari. Berarti ko tellung essomi halala mupa. Ye kongka bali bolata meloki mewa sisala, tapuda memenni, makkeda gangkami tu tellung esso. Ko naliwe tellung esso de najaji. Apa tu madosa maneng. Jadi makkedai petunjukna Nabitta, "Fa in marra salasatu," yakko nagennani tellung esso, "falyalqahu falyusallim alaih." Taro lalo newa siruntu, nennia nabere selleng madeceng-decengngi. Ibere selleng madeceng-decengngi. Aja to melo siame, bere selleng makalelleng. Pakanjaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ayo kan, "Assalamualaikum." Aga tu, pole. Jadi begitu. Makanya Nabitta, iya koi bali bere sellenna, fa in radda lis salam faqad isytaraka fil ajri. Mallolongengngi appala wali-wali. Tau melo siame, tau mattarima ase mapekeng, dua-duanya mendapatkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkeda Nabitta, "Wa illam yarudda alaihi salam," narekko de nabali bersellenna, aga si naseng Nabitta, "Faqad ba'a bil ismi," alena nassokonrengi dosana assisalangengnge. Jadi makanya itu aja lalo kita malomo sisala-sala, aja to malomo siammekko-mekkoreng, sipekka-pekka, sibenci-benci, ya. Jangan. Karena itu susah untuk memperbaiki kembali. Sininna to malebbi ke hadir, kemudian termasuk hal yang paling penting kita lakukan adalah bagaimana mengajarkan anak-anak kita namanya Al-Quran. Ya. Alhamdulillah di tempat kita ini tadi disampaikan bahwa depa najaji onronna anakta. Direncanakan nanti ini itu ditempati oleh penghafal-penghafal Al-Quran. Ya. Jadi ko degaga anakta pakkapala, pakkapala itona taperhatikan. Nasaba Bapak Ibu, iyatu ko engka onrong angngajingeng, agguru mangaji ka kampotta, itu sebenarnya pallawa abala. Pattolla abala, pattolla musibah iyatu sitongenna akorangnge, iyako engka onrong yonroi magguru akorang. Ya, buktinya apa, Bapak Ibu? Seorang ulama yang bernama Habib Hamzah bin Habib Az-Zayyad di Kufah dulu. Iyaro Hamzah selama berada di Kufah, de nengka nakajajiang satu kali pun musibah tidak pernah terjadi. Selama berada beliau di sana, de nengka na terjadi satu kali pun musibah, bencana tidak pernah. Magi? Karena Hamzah bin Habib Az-Zayyad hampir 24 jam waktunya itu digunakan hanya untuk membaca Al-Quran. Gangkanna pura mannippi sipaccurita Puang Allah Ta'ala lalenna tinrona. Bukan Nabi, tapi Allah. Ini sering disampaikan oleh ulama-ulama besar dunia. Pura siruntu mabbicara Puang Allah Ta'ala sibawa Hamzah bin Habib Az-Zayyad. Agi pudangi Hamzah? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Hamzah, wahai Hamzah, la u'azzibanna lisanan talal Quran bin nari yaumal qiyamah." Pura de ufagessaiwi lilana tau engkae simata bacai akorangnge. Jadi Bapak Ibu, yakko meloki napabebas Puang Allah Ta'ala pole api ranaka lilata, tapake ritu baca akorangnge, insya Allah. Ya. Itu luar biasa. Yang kedua, ipudangi, wala qalba wahu. Pura de ucalla toi atinna tau engkae simata pikkiriki magguru akorangnge. Ya. Yang ketiga ipudangi, wala uzunan sami'athu. De to ucallai dacculinna tau matinule mengkalingai baca akorangnge. Makanya itu, yakko de risseng mangaji, angkalinga toni bawa te mangaji. Tapi engka tu biasa tau de toni seng mangngajie, maccurita toni. Yakko engka to mangaji. Biasa takko ku bottingnge, we, kasi, mallagoni pallagoe. Engka tosi alena maccurita loppo. De tona nisseng mangngajie. De tona naperhatikang te mangngajie. De sisa nagaga. Dega nasorosa. Dega nasorosa, iye. Jadi Bapak Ibu begini, yakko de risseng mangngajie, engkalinga te mangngajie, lolongki appala, jaminan de nagessa api ranaka daccurita Bapak Ibu. Yang keempat, ipudangi Hamzah makkeda, wala ainan ra'athu, de to fagessaiwi matanna tau engkae simata tange uki'na akorangnge Bapak Ibu. Tabe anakta yang selalu belajar Al-Quran. Nita uki'na akorangnge, mappammula hurupu, dari huruf ke huruf, kata ke kata, kalimat ke kalimat, gangkanna temme bacana anakta, ittana tuli natanga uki'na akorangnge, itu jaminan Bapak Ibu, de rifagessaiwi matu api ranaka matanna anakta bangsana iyaro. Itu luar biasa. Nah, jadi narimakkuannanaro kita bersyukur nasaba engka ko mai kampota onrota iye yang membina, ya, TPA dan seterusnya nanti direncanakan akan menjadi tempat tahfizul Quran, pakkapala Quran. Nah, pekkuni carana wedding macca anakta mangaji, saya mau kasih ki resep. Meloki ga, Ibu? Atau ajana. Jadi begini. Yakko meloki mita anakta macca, ellingengngi wae sigalong. Kega pabbalu wae galong ko? Hah? Ada? Megamo? Megamo stokna. Ya. Ellingengngi wae sigalong. Nappa loki majjenne idi tomatoanna, kemudian tudang madecekki mangolo loki belae, tabukka iyaro pabbukkuna pattutuna iyaro wae galongnge. Kan kata pattutuna plastik kan? Tabukka iyaro ye. Nappa tabacangeng bismillahirrahmanirrahim wikka 786. Allah. Manengka masih ladde. De'pa nagenna sisebbu. 786 kali. Mittamu iya ko ma Facebook, Ibu. Iya ko ma Facebook tadapa to. Majjajang. Iya pa napaja ma Facebook ko wenni taddenna pi HP na pole limanna. Makkedani anggota nasai labeni. Tapi saya ingatkan aja lalo nangka Ibu terakhir Facebook tapogau ko meloki matinro. Pangkatu makkoro, Facebook terakhir, pertama pada saat bangun juga Facebook. Jangan sampai matu mattengngaki ma Facebook natolle pammasena Puang Allah Ta'ala. Kan itu yang selalu dilakukan. Ya. Jadi, ko meloki matinro terakhir la ilaha, talingaki matu juga la ilaha, supaya malomo matu tabaca la ilaha illallah, insyaallah. Ya. Aja jolo taccurita lengnge, aja tu massappa lengnge selain daripada la ilaha illallah jolo. Apa biasa wita, ya, de wisseng ko maiye kampongnge, rata-rata makkunrai dua nasappa ko bunga talingai, bunga pasedding. Yang pertama nasappa HP-na, yang kedua passio wiluwa'na. Makko muto ko maiye? Pada-pada dah. Nah, tapi kasiaga onna bismillah? 780 kali. De nale sijang. Nah, tudanni tabacang iyaro, nappa tepinung anatta minimal 1 minggu ke depan. Insya Allah matu cerdas iyatu otakna anakta iya. Iya ko cappu si, sigalo de'pa ga perubahan, tambai si sigalo. Elinga si sigalo. Tabacangeng si 780. Iya ko cappuni dua galo de'pa namacca. Elinga si sigalo mancaji. Iya ko cappuni tellu galo de'pa namacca. Addemperenni okkoro salo e anakta. Manengka tau baca. Bettuanna insya Allah engka perubahan. Artinya tanena tau iya tu ko desisa ga. Ya, abia bani ko alire ko salo. Engka tau baca. Artinya insya Allah. Iya ko takkurage anakta bisa pintar itu, Bapak Ibu. Nappa carana yakko bunga melo tapatama mangaji atau mattahfiz misalnya nanti, tapabokongi surah Al-Fatihah 41. Jaji aja tasoro bana talo pesantren, Ibu. Itu mega nana cau. Da? Dena berhasil. Nasaba nasuro lopi-lopi mi anakna, lono na pesantren. Jokka no, kada sebab tajek. Jangan begitu, Ibu. Tadampingi anakta. Bacangengngi bismillah, Al-Fatihah wekka 41, baru antara anakta, insyaallah. Mammagi-magi natuluki Puang Allah Ta'ala, na berhasil tu selesai tu anakta, ya. Jadi itu, Bapak Ibu. Sininna to malebbi kaji, olehnya itu, kembali lagi saya ingatkan bahwa bersyukurlah kita di tempat ini, engka onrong magguru akorang. Dan itu perlu kita support, perlu kita dukung. Nasaba magi, iyatu nassabari napaturungi pammasena Puang Allah Ta'ala ku kampotta, napabelaiki fole yasengnge abala atau musibah, nasaba barakka'na yasengnge akorang. Iyako macca anakta ko akorangnge, Bapak, saya jamin insyaallah tidak akan sia-sia hidupnya itu. De namatuna atuo-tuongenna iyatu ye, ku engka mua akoranna bola iyatu anakta, insya Allah. Samagi engke maddibola anu malebbie ku lanro alena wija-wijatta, Bapak Ibu. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Dan mari kita berdoa bersama. Saya membaca doanya dan seluruh hadirin hadirat dimohon untuk bersama-sama mengaminkan. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman aminin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.